사랑하고 기자 능작 만에 폐기야 본 만에 아무도 그좀 졸라가 그냥 응탈이가 해서 만에 사람 게 보고 버리고 뭐 못다 것으로 뿐이야. Boro na payudu kol 음, khaye ke ang thangi hemani borok jabda sigit langwano 음, an phuno borok shek na hisibe keta 음. ke lama buthagro bagano lang thangwano jabdasti khainta 거기는 거잖아. ha 거기는 거잖아. iko 거기가 mian tanina 한번 그래. awon bore henge bagan tlang udano bagan tlang 거기 와보는 사람 그러. as borok phaipro kai 6টা 7টা baji tonga ta puro 그 저거 탕으로 갈 거. 거기라고 그러는 문에 apuro henge 10টা 11টা rong hana 사람은 angkai bagan talanggoi borok ano jabdasti khaikya hingke tasa ang apuro borok no sengketa ta borok tlang tang khaina bagano hini singmani ano kini khe yagromi tlang thango borok hingke olo khai school o thangeta school mata robani school o hingke apuro borok ano suang rok khanu jabdasti khaino ani yakung rok yagrok rom sibegeta hingke jabdasti ko ang nungya hemani borok ano jabdasti ko yakung rom bai khanu phelak khani hingkino olo khai school ukulok tlang thango borok ano hingke olo khai o chwla khai nogo thangpaikha o jano na phainai 너는 왜 거기서 o 나가? borok phaipro 4 jona hayo 저는 뭔가 bumung bishal lens hingke hachang tei bapi masa 너는 왜 땀에 서있더라? borok ano berainani hinsao hingke ang thang 거기와 그러면 나온 나오네. 6টা 7টা rogota 가면 버는 타가 버려가. 음. 그 아스 저라가 보는 그 바이게 타가. abono 니마성 사이 매라. ang borok no masong kai to saimia borok saimia ang apro thai mani borok ano jabdasti ke tlango 어제 반야나. borok apro nan phun bo seng hai sika hingke school ukulok tlangmani pore borok ano suak khani school ukulok tlang kata rom la pal rom laye hingke ating kata hingke ang saimali ya ungko bishal bai ungko pro kang saimang kata tei baki rong khang apro kang leng thakata saimali ya 사부 삼을 불겠는 세노가. bishal bai leng 그때가 페인 세말이야. apro ang hingkai leng mani sisabaye borok tasya apro tasa tlang thang ka bolong aram bolong tlang thang ta tasya 능도 랭작 생겼는 아무거 봐야겠습니다. lengge sisawunyo 진짜 lengge sisaman pore apro ka to ilenso bishal to nogon thang pa khe borok ano 그 거럭 담동 보다. hingke kha ting baye ilen ba bishal no thang pa kha gai o ang lengge sisai da lengge sisaman pore hingke borok an ta bolong dai tlang thang hingke dawe atui khaibaye hingke tasa borok ano yakrom bai bom bato kariwo nogo tununya bagai 그런 나고 또 나오게. nogo tun phain bagai hingke phaikya do borok ano rom tu ta mane o khasangni bangrao ani yak rijakta borok ano tui hayo kap ang apro kha sipanaso siata borok ang lengjak ang kun phan saimali apro hingke lamode khai masong malai khata masong waise hingke apro kai chwlarokno ang apro masong ni khorang simi khlai tongo borok khai nugita khorang simi khlai tongo hingkai apro hingke no achwlarokno tui haiketa chinogo hingke borok go siyang tongo 아무거 봐게 버럭 만자 가봐. masong thangkata masong ta rutuk thangwa no rutuk 저기 thang 보자가 말이잖아. os ongko lai mara hodok lai hai o dokan rok lai hai ta 잘하고 이거 abon yagulo hingke achwlarong tui haike nogo 농나가. hingke bishal bai lens khai to asuk si phayo borok hora haliya 너는 눈에 알가티야 뭐라 그때 파자고다 제타네라. 그런 날. borok apro a lens to bishal no thangpai puro kate 3 jon tongkho school mato ta 나 tinjana kaisa so. te masa hingke tusar hingke bapi bai ongko khasang ka no tuni pheketa karon borok khai no nogo tui haike si nogo karon bon garden rok phaibe kya cái
Borong tuman pore kai nin masong tama saka borong no. Ma song bong no engko apuro an engko rok to engko thame kya ri rok ta ge ma song sengga bong no tam khaino an basa jeng tam khai sengga ta ge boro kon khaya go siang tong first to olo khai tebo barbar sengga ge go sigata apuro kai bisal chong rok ta apuro bisal kai sengko go siang tong first to babo Bisal tong na. bisal sa ano kol khai tlango ge apuro ke phageta no Acha ka kai ajon bisingo juton da sinama kya joton sinu juton sino baigi sinama sagar. apuro ang o je tinjona jo bisal bai ilyas no khata Kuila baigi sinama se. bisal no da Ajon bisingo nang sap sap sin pajon sino. bisal bai ilyas no simi sinu Baigi sinama sagar. abo bisal bai sinu maka facebook tu sinta Kuila bisal bai. gai apur no da hamlo gai kol salai ta gai no bo bera nya sau gai sa bera ke angge gai tai ko Jate khawsa bata. ai ilyas bai ke to dol hisab te kok sau Kai o je bisal no na hamza bo thini jata langa di no. hamza lang tong se Jalan to. Nin bure na se kai borong na kai tam ni baga mo bo amo hai tang ing kana. abun sau ang bong no abun ta lang nai cha Gai ja chala rong ni pajon ku ke sai ma kan nang mobile lo kita ro hima ka he abo bor joton chalang mang sai tongo nin ma sang bar ba ko khamani yang sa kai bor an phun seksi ka aro na phai puru no bor an phun seksi ka phun bo joton chalen di ja kai bong ne o je ko khamani amo ta ta. borok na no jabardasti suwa ro khani woi phela ro khani wo yak mi yak rom boi Ga borong kudun tia sai ma ka. Kela ko nung je sarai da pu. he kun dina ang phelak san nang lak ang suwak sin nang yak ko apuru si bor an first time khani wat khe jabardasti khai yak mi yak rom boi Ga sang ka amo borong borok sa jau ka kai. Suwak ngai nung dele se suwak khani di khan di aro thangi ba. he boro he anga te kun dino saglak borok se jabardasti amo ta ta. joton jabardasti khai ro borok ano borok se suwak tu jabardasti khani wa no suwak khani woi bor an ati khai kata bolong ko tuang thangwa no suwak khani bai Ga bong ne o je ko samana amon ni juton ta ta na. Ga nung ta bok ta mana. ang tabung